Te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapurororaʻa tā tātou i roto i te pū RVTL, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa. Tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i niʻa i tō tātou mau fauraʻo, tātou e tere nei, tāmau na, e faʻaroʻo maitaʻi tā tātou mea rātio. E tae noa atu ia ʻoutou, tō niʻa i te vairaʻa ʻohipa, e tā tātou e faʻaroʻo maitaʻi mai tā tātou rātio. Tē faʻatae atu nei teie manaʻo, te haʻamāuruururaʻa ia ʻoutou, te tāpaʻo nō te aroha, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, nā mua aʻe tātou e haere atu ai i mua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻaoti mai Papa Sam te tahi pureraʻa nō tātou. Papa Sam. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra. ʻOe te haʻapūraʻa nō tō mātou ora. ʻOe te Metua nō tō mātou Fatu nō Ietu, Metia tei pohe mai i te tātauro nō tā mātou mau hara. Tē ʻite mai, tē haʻamaitaʻi nei mātou, tē faʻateitei nei mātou i tō ʻoe iʻoa, i roto i teie piha, tā ʻoe faʻataʻa i reira, tā ʻoe parau e faʻataehia atu ai nā te mau vāhi atoʻa. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru, nō te mea, nā ʻoe e poiete te mau raʻi, te fenua, tae noa atu i te mau ʻī i tō roto, tae noa atu ia mātou te taʻata, ʻohipa hopeʻa te reira nā tō ʻoe rima i rave. Faʻateitei nei mātou e faʻahanahana ia ʻoe, e te haʻamāuruuru ia ʻoe. ʻO ʻoe e māʻiti ia mātou e maha i teie poʻipoʻi. E nā mātou e ʻauaha atu i tā ʻoe parau, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē ani ra mātou i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i niʻa ia mātou nā mua roa, i niʻa i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe te mau parau atoʻa e parauhia i ʻō nei, nā ʻoe e parau, te Atua. E ʻauaha noa mātou i tā ʻoe parau. Te vāhi e hape, faʻaʻore mai tā mātou hara. Haʻamāuruuru atoʻa mātou ia ʻoe nō te mau feiā e haʻapaʻo pitopito. Haʻamāuruuru nō te mau ʻutuāfare e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. Māuruuru nō te mau fare maʻi e faʻaroʻo atoʻa mai ra i tā ʻoe parau. Tae noa atu i nā fare tāpeʻaraʻa ʻAipiti. Haʻamāuruuru atoʻa ia rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. Tae noa atu e tere ra nā roto i tō rātou mau faʻaroʻo. Tae noa atu i te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻo ra i tā ʻoe parau nā roto i tā rātou mau ʻiriāne. Tē pure nei mātou ia ʻoe nō rātou e nō mātou atoʻa. E mā te haʻamāuruuru ia ʻoe. Māuruuru te faʻaoraraʻa ia mātou. Māuruuru i te faʻaoraraʻa i tā mātou hara. Nā roto ia Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, e teie taeaʻe Sam, i te faʻaotiraʻa mai tō tātou pureraʻa. Nō reira, tē faʻatae atoʻa atu nei au te tāpaʻo nō te aroha i te mau tamariʻi, te ʻohipa tamariki mangareva e noʻo ana i niʻa i te kāiŋa i Tahiti nei. Koutou, i roto i tō koutou ʻakaʻiriŋa, ʻaore rā i roto i tō koutou pereʻoʻo, koutou e tere ra nā ruŋa i Aranui Roa, tā tātou e mātautaʻa e kōrua te mau rā ʻua nei. E tae noa atu koutou i ruŋa i te paʻi ʻaŋaraŋa, i ruŋa ānei i te paʻi, i te mau paʻi atoʻa tā koutou e roŋo mai nei ʻa reo o te tiʻaturiraʻa nei. Ko tō koutou tuakana ʻo Metakau atu nei ki a koutou. E mea nei e, e taʻoto ana tā koutou Pīpīria i roto i te ʻakaʻiriŋa, ka tātara tā koutou Pīpīria, ʻāmene i tā tātou vānaŋa i ʻāreʻureʻu nei, Taniera, Taniere i te pene 3, Taniere i te pene 3, e te ʻīrava 19 e tae atu i te 27. I konei tā tātou mea vāraŋaraŋa, e nō ʻāreʻu nei ʻakataʻa ia. E homa, e te mau taeaʻe, te mau tuahine i roto i tō tātou reo, reo Tahiti, tē faʻatae atu nei au i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻoutou e tere nei nā niʻa i te purūmu. ʻOutou e faʻaere ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, faʻaroʻo noa i tā tātou rātio. E tae noa atu i te mau taeaʻe tuahine. Rau noa atu ā tō tātou tiʻaraʻa i roto i tā tātou mau faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo nō te aroha, fāriʻi poupouraʻa ia ʻoutou. Teie tā tātou nūmera niuniu, e 49 45 59 60. Manaʻo tō tātou, ʻeiaha e taiā i te tāniuniu mai. Taua parau tātou, teie poʻipoʻi i te parau nā te Atua. Te māʻa vārua i te pae i te tupuraʻa tō tātou pae vārua, i tupu, ʻia ʻitehia te mau tamariʻi a te Atua i roto i te ao atoʻa nei. Nō reira, e hoʻi mai au i niʻa i tā tātou ʻīrava tumu, Taniera i te pene 3, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra ē, ʻī roa aʻera Nepukaneta i te riri rahi, huru ʻē atu ra tāna mata, ia Tatarata, ia Meteta, e ia Apeteneto. ʻUa parau atu ra ʻoia, faʻaue atu ra ʻia tahu rātou i te umu auahi, e ʻia taihitu te tahuraʻa, e ʻia mata, nā hea rā i ʻō nei, te mau tahuraʻa atoʻa ra. ʻIa ʻite mai tātou i teie umu, e umu teie, nā hea e parau na ē, mea patuhia ʻōna i te piriti. E teie umu, e umu teie nō te mea ra i tā rātou mauhaʻa ʻāuri, e nō te faʻaineineraʻa, nō te mau tamaʻi tā rātou e fārerei. Tē nā ʻō ra i ʻō nei te pene 20. ʻUa faʻaue atu ra ʻoia i te feiā pūai rahi, i te nuʻu atoʻa nōna ra. E ruʻuruʻu ia Tatarata, e ia Meteta, e ia Apeteneto, ʻia huri hoʻi ia rātou i roto i te umu auahi ra. Te tahi manaʻo tāʻu e ui atu. Nō te mea, ʻaita vau i parau atu ia rāua, e parau atu ra vau i teie nei, nō te mea tē vai nei te taeaʻe Bruno i pīhaʻi iāʻu, te taeaʻe Sam, e tae mai te tuahine Semin, i te tahi pae ia. Te taeaʻe Bruno. E aha tā ʻoe e faʻatae i tō tāua nūnaʻa, hou tāua haere mai ai i niʻa i teie ʻīrava? E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i mua i tō tāua nūnaʻa, e i mua atoʻa i te taʻata e faʻaroʻo mai nei, e tae noa atu i te tahi mau tiʻaraʻa, noa atu te huru o te tiʻaraʻa, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo. E aha tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe e faʻatae ia rātou? ʻAita, manaʻo faʻatae tāpaʻo aroha nā mua roa, manaʻo paʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora poʻipoʻi nei. ʻAita atu e poroʻiraʻa. Te poroʻi hoʻi ia, parau ia nō te faʻaroʻo. Mai te peu nā e, ʻaita tātou i ʻīhia i te Vārua, nā hea paʻi tō tātou faʻaroʻo e upoʻotiʻa ai i mua i te mau tāmata ra. Terā te tahi manaʻo mātāmua roa. E te tahi pae mai iāʻu, tē vai nei te taeaʻe Sam, e tē ani nei au iā ʻoe te taeaʻe Sam, e aha te poroʻi tā ʻoe e faʻatae i tō tātou mau taeaʻe tuahine, tō tātou nūnaʻa, e rau noa atu ā tō rātou tiʻaraʻa faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, e aha tō ʻoe manaʻo faʻatae ia rātou? Te hōʻē manaʻo piʻi ra. Taeaʻe Marata, mau taeaʻe mau tuahine faʻaroʻo mai ra. Tāʻu i terā. E tāʻu i māramarama, tāʻu i parau. Tāʻu i terā i te taime. ʻAita vau i ʻite i tā rātou ʻiteraʻa. Terā, tē ʻite ra vau i te haʻavare, e te parau mau. I roto i te fārereiraʻa, tē ʻite ra ʻo Nepukaneta i tōna fifi. E tōna fifi, nā tōna mau taʻata haere mai ra e faʻahapa iāna. Mea nā reira ʻōna i hae ai, nā reira ʻōna i riri ai, nō te mea ʻua hoʻi mai tāna haʻavare i niʻa iāna iho. Terā ia te tumu o te haʻavare, ʻaita i upoʻotiʻa. Te parau mau, e haere noa ʻōna i tōna mau ra. Te tahi manaʻo, te parau mau e te haʻavare, e vai taʻa ʻōna. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i tō tātou mau taeaʻe e faʻaroʻo mai nei, mai tāʻu parau iho ra, rau noa atu tō rātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. E aha tō ʻoe manaʻo, e aha tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou, te mea i faʻaʻite atu ra vau i tā tātou nūmera niuniu, te 49 45 59 60. Mai te mea e manaʻo tō rātou, ʻeiaha e taiā, tāniuniu mai. E tātarahia atu, fāriʻi pōpōhia atu tō ʻoutou mau manaʻo. E, pāhono. Ok, Martin, tāʻu pāhonoraʻa. Te mau taeaʻe, mau tuahine faʻaroʻo mai ra. ʻAita tāʻu pāhonoraʻa. Nā Ietu te pāhonoraʻa. Tē parau ra Ietu, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Te reira noa te pāhonoraʻa. ʻAita taʻa e pāhonoraʻa. Nā te Atua e pāhono. E māuruuru te taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i te tuahine Semi, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie poroʻi e faʻataehia atu nei tō tāua nūnaʻa, e tae noa atu i te mau taeaʻe tuahine, rau noa atu tō rātou tiʻaraʻa faʻaroʻo, nō te mea, tē vai ra i roto i tō rātou rima te mauhaʻa paieti a te Atua, e aha te tahi poroʻi nā ʻoe? ʻIa nehenehe tātou i te poʻipoʻi e tahuʻa parau i te parau nā te Atua. Māuruuru nō te taime tā ʻoe i hōroʻa mai nōʻu, nō te paraparau. Tōʻu manaʻo, tē ani nei vau e faʻaineine ana. ʻUa piri roa mai. Tē vaiiho noa mai ra, hia te mahuti noa ra tōʻu puta. Hōroʻa mai ra nei te taime nō tātou haere hiʻo, haere fārerei, faʻaora. E nō tōna aroha, nō tōna here rahi tāna mau tamariʻi. Te tumu ia. Nō reira, tē ani atu nei mātou, faʻaitoito mai. E te ʻohipa tā mātou e rave nei i roto i te pū. E ʻere nā mātou nei, nehenehe ʻoutou tāniuniu mai, nehenehe ʻoutou hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo nō te mea ʻua ʻite vau, pauroa Pōrīnetia tātou ʻua ʻite i te taiʻo o te Pīpīria, ʻua ʻite ia te Atua. Terā mai te manaʻo, e te aroha rahi, ʻua ʻite te faʻatae atu nei ia ʻoutou. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Simene, nō te mea te upoʻo tā tātou parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, te maha o te taʻata. ʻIa taiʻo tātou i te Taniera pene 3, ʻīrava 19, e tae noa atu i te 27, tē vai ra teie uiraʻa. E aha paʻi te ʻohipa i tupu, i vai terā taʻata ʻē atu, ʻo vai terā taʻata ʻē atu i roto i te auahi, te uiraʻa terā. E aha tō tātou manaʻo i roto i teie uiraʻa, te uiraʻa te ariʻi? E toru hoʻi taʻata tā tātou i huri atu i roto i te umu auahi, e tē ʻite nei au. Tē ʻite nei au te maha o te taʻata. E aha te tahi manaʻo nō tātou i roto i terā ʻite tāna e parau ra? E ʻua huri hoʻi ʻōna i te, e toru taeaʻe i roto i te mea, i te umu auahi, e teie mahana tē ʻite ra ʻōna i te maha. E aha te manaʻo i roto i tā tātou e ʻite atu ra e maha? E maha paʻi rātou. I muri mai, i roto i teie e maha, e nehenehe e parau ē, temeio rahi tei tupu. E nehenehe ānei? Nē. Teie hōʻē temeio rahi tupu. ʻUa haere tino roa mai te Atua mai te raʻi mai. Haere mai fārerei i tāna mau tamariʻi. ʻEiaha roa atu hōʻē ehu auahi i maʻiri i niʻa ia rātou. E nehenehe ānei? Te vāhi paʻi terā tā tātou e hiʻo. I roto i teie parau tā te ariʻi e parau ra, tē nā hea ra te ariʻi? ʻO vai paʻi te Atua? Te Atua, tē parau ra ʻōna. ʻO vai paʻi te Atua e haere mai e faʻaora ia ʻoutou? I tōʻu rima pūai. E ariʻi teie e parau nei. Terā rā, ʻia hiʻo tātou. E taʻata paʻi teie nō niʻa i te fenua. E ʻere nō niʻa i te raʻi. Terā, e taʻata noa. Terā tō tātou huru, te taʻata. Terā rā, tā tātou e ʻite nei, tō te Atua paʻi haere tino roa. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Bruno, e huri mai au i niʻa iho ia ʻoe. I niʻa iho i te parau tā tātou e parau nei. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Nā te ʻīrava hoʻi tātou e tātara, ʻaita tā tātou e tātara ra. E hau rā vau pāhono atu i teie nei manaʻo tō ʻoe Papa Martin, Papi Martin, teie tō te mea ra. E taime teie nā te Atua i faʻaineine ātea. Faʻaineine ātea, nā roto i teie nei, nehenehe e parau tono teie mau tāvini, te paʻi ʻo Tatarata, ʻo Meteta, ʻo Apetenoto. Mā riro teie taime, taime teie nō te faʻaʻiteraʻa, te nūnaʻa atoʻa e haʻati ra ia rātou terā taime. Hōʻē nūnaʻa rahi tei ʻāmui mai, ʻo tā te ariʻi i tītau manihini ia rātou, ʻia haere mai. Nō te mea, ʻua haʻamanahia te ture, teie ture tā te ariʻi i haʻamana, ʻia taʻina i te pū, te ʻoto, te vivo, te nāpara, e te tinura, e Tumefonia, ʻia tuʻu te turu i raro, teie tō te mea, faʻaʻite ra te nūnaʻa atoʻa i ʻāmui mai i terā hora, e ʻo vai ʻo Nepukaneta, e ʻo vai paʻi terā Atua tāna e haʻamori nei. Te vāhi maere ra, teie te vāhi nehenehe roa nō tō rātou tiʻaraʻa faʻaroʻo, nō tō rātou faʻaroʻo, rātou i parau atu i te ariʻi. Terā te tumu te ariʻi riri roa, ʻia, tae teie tō te mea, te mea haʻavāraʻa teie. E ʻaita hoʻi te ariʻi māuruuru, nō tōna māuruuru ʻore. Tuʻu roa atu ra ia rātou te auahi, ʻia. Te tuʻuraʻa atu iāna i roto i te auahi, ʻua tupu te parau a te mau tāvini o te Atua e parau ai. ʻOre noa atu ā, ʻore noa atu ā tō mātou Atua e faʻaora ia mātou. E ʻite hoʻi mātou e tuʻu tō mātou turu i raro. ʻO te mea, ʻua tiʻaturi rātou te parau a tō rātou mau metua, i haʻapiʻi ia rātou. E te taime rātou tae i roto i te mau auahi, terā te taime, pāhono mai ai Ietu i tā rātou nei mau pātoʻiraʻa ʻūʻana i mua i te ariʻi. E terā taime, nehenehe e parau ē, ʻua ʻoaʻoa tō te raʻi. Terā paʻi pae iti tō rātou, e taru na rātou, i tāpeʻa paʻi tō rātou faʻaroʻo. E parau teie nō te faʻaroʻo, tā faʻaroʻo tō rātou, terā ia tiʻaturiraʻa tō rātou. E ʻua upoʻotiʻa rātou, i mua paʻi i te rahiraʻa nahoʻa taʻata, i tō rātou tāpeʻaraʻa, i tō rātou faʻaroʻo, e ʻaita hoʻi tō rātou turu e tuʻu i raro. I reira tā rātou pāhonoraʻahia mai. E aha, tae ā tā te ariʻi parau ra. Ai, e toru ʻāʻene hoʻi taʻata tā tātou e huru i roto i te mau auahi, e maha atu ra taʻata teie nei. E teie taʻata, ʻo vai teie taʻata? ʻUa ʻite ā tātou ē, ʻo vai teie taʻata. Tē parau ra ʻoe inanahi ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻo te auahi ʻoia. E ʻo te pape toʻotoʻo ʻoia. I reira tō rātou haʻamanaʻoraʻa terā ʻīrava tā Itaia parau ra, ʻua taiʻo atoʻa mai ʻoe terā ʻīrava. Haʻamanaʻo atu ra rātou terā ʻīrava, nō te mea terā ʻīrava, terā te taime rātou i te haʻamanaʻo ra, nō te mea haʻapiʻi atoʻa tō rātou metua ia rātou terā ʻīrava. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno. E hoʻi mai au i niʻa iho ia ʻoe te taeaʻe Sam, i niʻa i teie parau ē, ʻo te umu auahi, i tō te ʻite, tō te ʻite tāʻotiʻahia, tē ʻite atu ra te ariʻi i te maha o te taʻata, mai te mea tamaiti ra a te Atua ora. E aha tō ʻoe manaʻo i reira? Nō te mea, teie te parau nei, ʻua tāʻotiʻahia tōna ʻite. Mea tē ʻite atu ra rā ʻōna, te maha o te taʻata. Te maha o te taʻata mai te huru ra, te tamaiti a te Atua. E aha te tahi manaʻo nō? E māuruuru, i niʻa paʻi te hiʻoraʻa e te haʻapiʻiraʻa tāʻu e rave mai ra. Fātata, tē haʻapiʻi mai ra te reira ia rātou i terā tau, e ia tātou i teie mahana, ʻaita te aroha o te Atua i tāʻotiʻahia. Te tumu ia, ʻo Ietu i tonohia mai i roto i te ao, i roto i te nātura taʻata, hānere i niʻa i te hānere, i roto i terā huru Atua, hānere i niʻa i te hānere. Te auraʻa ra, ʻaita tā te Atua e pae ra. ʻAita paʻi tāna te riro. ʻUa haere mai ʻōna i roto i te ao, nō Ietu teie parau. ʻUa ʻite rātou, Aperahama mā, Mōte mā, tātou i teie mahana, ʻaita tātou i ʻite, mai tā Nepukaneta. ʻUa ʻite noa tātou, mai ia Meketa mā, Apeteneto mā, rātou, e ʻo Taniera mā, tā tātou ia ʻite ra. Terā mau taeaʻe tō tātou, haʻati ai tātou. E au paʻi ia ʻoe te haʻapiʻiraʻa. Tē piʻi mai ra paʻi ia ʻoe, e Tamuera, e aroha mai ia mātou. Te auraʻa. ʻIa hiʻo paʻi ʻoe te hoho. Te hoho. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam, e hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semi. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te parau ē, ʻaita tā te ariʻi e parau rahi, rahi atu. ʻAita tāna e parau rahi atu. Nō tātou rā, ʻua ʻite ia tātou. E parau mau ānei? E parau mau roa. Nō te mea tātou e, tē taiʻo nei tātou i te Pīpīria mau mahana atoʻa. E tipioro tātou iāna. E te ariʻi, ʻUa ʻite noa ʻōna terā, te maha o te taʻata. ʻAita rā ʻōna i ʻimi atu, ʻo vai rā nō te aha. ʻUa manaʻo rā ʻōna, ʻua ʻite ʻōna ē, e tamaiti nā te Atua. I terā taime, tāʻorohia te mau taureʻareʻa i roto i te auahi. ʻUa pō mai hōʻē nō niʻa mai, ʻoia hoʻi te tamaiti a te Atua. Nō te haere mai, faʻaʻite i te mau tamariʻi a te Atua. ʻAita te Atua i faʻaruʻe ia rātou. Terā ia tō manaʻo. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Simin. Nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou, i fā mai na ʻoia ia Aperahama, hou te haʻamouraʻahia o Totoma e o Tomora. E aha te tahi manaʻo nō tātou ʻo tei ʻaro ia Iatopa i te pae pape ra? Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e ʻo tei fā mai ia Mōte i roto i te uru ʻaiheri, i te auahi, i rōpū i te pū ʻaiheri ra. Tē taʻa ra ia ia tātou ē, te Atua, e nehenehe ʻōna haere roa mai, tāpiri roa piʻi i te taʻata. Faʻaʻite iāna i te taʻata. ʻIa ʻite mai tātou. Tē ʻite ra ʻo Mōte mai tāʻu parau atu ra i ananahi ra, e tē ʻite ra ʻo Mōte teie temeio rahi. Te ʻamaraʻa te ʻaiheri, teie auahi i niʻa i te ʻaiheri, e ʻaita rā te ʻaiheri e ʻama. Tē ʻite ra ia tātou ē, te mana pūai nō niʻa mai te raʻi, i te Atua ra. E aha te tahi manaʻo i roto i teie temeio rahi, tā Mōte i ʻite, te auahi i rōpū i te pū ʻaiheri, ʻo Ietu, tē nā ʻō ra i muri mai, ʻo Ietu Metia teie. E nē? ʻO Ietu Metia teie, tē tiʻa nei te Atua i roto pū i tōna mau taʻata, i roto i tō rātou mau fifi. E nē? ʻIa fifi na e tāna mau tamariʻi, ʻoiʻoi roa te Atua i te haere mai. Nō te mea i parau na e mau tamariʻi nā te Atua, mea taʻa ʻē terā. Mea taʻa ʻē. Te mau tamariʻi a te Atua, tō rātou huru, mai tō vai ia. Te ui ra vau ia ʻoe, Pāpā Puni. Ia ʻoe e te taeaʻe Piruno. E aha tō tātou manaʻo i niʻa iho i teie temeio rahi, tei haere mai ia Aperahama, ia Mōte, e te auahi, te nīnāraʻahia o Totoma e Tomora. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe? ʻAita, mai tā te ʻīrava e faʻaʻite ra, e tā tātou roa haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou. Pāhono riʻi nā mua nō te paʻi auahi rahi tā Mōte paʻi i ʻite. ʻOia auahi e, nā hea parau na, e ʻite te mau taʻata atoʻa te auahi i au ra, e hiti mahuta taʻata, e mataʻu taʻata, e ruru taina rātou, hōʻē te auahi i au ra, e ʻaita te ʻaiheri i ʻama. E parau ia terā nō Ietu, ā? Te temeio ia o tā Ietu i rave, te taime nō Mōte mā, e terā temeio, ʻua rave atoʻa ʻōna i te taime o Tatarata mā, Meteta, Apetenoto, e aha i ʻitehia, ʻaita paʻi rātou i ura noa i te auahi ia. Teie nei, tē ʻite ra te ariʻi i te ʻohipa i tupu. ʻUa ʻite te ariʻi e tamaiti teie nā te Atua, ā? Teie nei rā. Nō te aha ʻōna i parau ē, ia Ietu e haere mai rāpae te hōʻē, nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite ʻo Ietu terā. Tāna noa i ʻite tamaiti nā te Atua. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna te iʻoa o Meteta, o Apeteneto, e o Tatarata. ʻUa ʻite ʻōna, ʻua piʻi atu ʻōna, e Meteta, e Apeteneto, e Tatarata, haere mai rāpae. Teie rā, ʻaita ʻōna i ʻite i te iʻoa, nā ʻō noa atu ʻōna e tāvini o te Atua e haere mai rāpae. Ā? Nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite i te iʻoa o Ietu. Terā te tahi pāhonoraʻa. E hoʻi mai au ia ʻoe te taeaʻe Sam, tē parau ra ē, ʻaita te Atua e faʻaruʻe i tāna mau tamariʻi. E huriraʻahia i teie mau feiā ʻāpī i roto i te umu auahi, ʻua fā tino roa mai, mai te faʻaora ia rātou. E mā te haere ʻāmuiraʻa. Mā te haere ʻāmuiraʻa rātou nā rōpū i te auahi. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe e te taeaʻe Sam i niʻa iho i teie parau ē, ʻua faʻatino roa mai ʻoia. ʻAita ʻōna i riro mai ei taʻata, e Atua noa ʻōna, ʻua fā roa mai ʻōna i te piʻo i tāna mau tamariʻi. E aha te tahi mau manaʻo? ʻAita, tōʻu manaʻo, nō tātou te mau Teretitiano, ʻua ʻite pauroa tātou i te ʻāʻamu o te ao. ʻUa ʻite tātou ē, i te tau o Noa, haʻamou paurohia. Mai niʻa te tamariʻi, haere roa i niʻa i te feiā paʻari. ʻAita hōʻē i faʻatoehia. Haʻamou pauroa. Nō te mea, ʻaita rātou i faʻaroʻo. ʻAita rātou i faʻaroʻo i te Atua. Terā rā tō vāhi maitaʻi, noa atu paʻi ʻaita i rahi te taʻata. Te taʻata i faʻaroʻo, e ora hoʻi. Te tahi manaʻo, nō te mea teie, ʻua tupu terā i maʻiri aʻe nei, teie e haere mai ra e tupu faʻahou. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam, te mea i roto i tā tātou nei tauʻaraʻa parau, tē ʻite nei tātou ē, e piti tiʻaraʻa i ʻō nei. Nō te mea, tē vai ra te faʻaoraraʻa temeio, feiā faʻaroʻo, e tē vai atoʻa ra te feiā faʻaroʻo, e ʻua faʻaruru rātou i te mau māuiui atoʻa, e pohe atu rātou. Tē ʻite ra ia tātou i teie, e piti atoʻa. Mea ʻia hoʻi rā tātou i niʻa iho ia Ietu. Hoʻi paʻi tātou e hiʻo atoʻa ia Ietu. Tōna paʻi auraroraʻa i tōna metua, e pauroa te mau parau i pāpaʻihia nōna, ʻua faʻatupu ʻōna pauroa. E tae noa atu ra i niʻa i te tātauro. E aha te ʻohipa i ʻitehia? Tōna ia poheraʻa. Poheraʻa i niʻa i te tātauro. Nō te aha? Nō teie mau feiā faʻaroʻo, tei faʻaū i te mau fifi atoʻa, te auraʻa ra, tātou e te ao tāʻatoʻa nei. E nehenehe ānei, Pāsa? E aha ia tā ʻoe pāhonoraʻa i niʻa iho i terā, tō Ietu haere noa ra e haere roa i niʻa i te tātauro. E auraroraʻa ʻōna i tōna metua, te faʻatupuraʻa i te mau pāpaʻiraʻa atoʻa, te mau perofeta nōna. E tae roa ʻōna i te faʻaturaraʻa i tōna metua, haere roa i niʻa i te tātauro, pohe atu ai. E te toru o te mahana ʻua tiʻa mai niʻa, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Nō te feiā faʻaroʻo, e ʻaita e temeio i hōroʻahia ia rātou, mai terā ia te manaʻo, ʻia te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia tō ʻoe manaʻo. Tē vai ra terā mau feiā faʻaroʻo, nō te mea, ʻaita e temeio e tupu. ʻOia. Nō te mea tō tātou huru taʻata. Noa atu te temeio, mea naʻinaʻi i te paʻi taua. E taua, e temeio terā. Fō tātou e taua. E aha atu ia te mea rarahi, ʻaita anaʻe e taua i te mea naʻinaʻi, ʻaita atoʻa ia e taua i te mea rarahi. ʻIa hiʻo paʻi tātou. I roto paʻi i te feiā faʻaroʻo, tātou te feiā faʻaroʻo. Nō reira, i teie taime e tāpeʻa mai ai tā tātou paraparauraʻa, e faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou. Faʻaroʻo na i te reo ē, ʻo te tiaʻi māmoe, tē piʻi nei i te itaira, e te ʻātea i te nanaʻo. Nō te, e te mau tuahine, māuruuru nō teie hīmene tā tātou i faʻaʻoto iho nei. E hoʻi mai ia vau i niʻa i te ʻīrava tā te taeaʻe Bruno e taiʻo mai, i reira ia tātou haere atu ai mai. ʻOia. Terā ia ʻīrava i roto te tāpaʻi temi i te mau tāvini o te Atua e huri ra i roto i te auahi. I reira te hiroʻaraʻa mai ia rātou terā paʻi ʻīrava tā Itaia i pāpaʻi paʻi i roto i te Itaia pene 42, i te ʻīrava 43, i te ʻīrava 2. Nō te mea, ʻua haʻapiʻi ia rātou i tō rātou mau metua, te mau parau roa nō niʻa i te parau a te Atua. E tae roa nei te parau, te paʻi tā Itaia e pāpaʻi atoʻa. Tā te pene 43, ʻīrava 2. E taiʻo atu vau. Tē nā ʻō ra ē, ʻia nā raro i te pape tahe, e ʻore ʻoe e nīnāhia. ʻIa haere ʻoe nā roto i te auahi, e ʻore ʻoe e vera. E ʻore hoʻi te ura e mau mai i niʻa ia ʻoe. Terā te ʻīrava tā rātou i haʻamanaʻo, tāpaʻi temi rātou hurihia i roto i te auahi. Nā mea nāhea rātou te haʻamanaʻoraʻa, terā ʻiteraʻa rātou ē, ʻaita rātou i ura i te auahi. E tē ʻite nei rātou te paʻi ia taʻata tē parauhia ra, te maha paʻi o te taʻata. E, nāna te parau. I reira tātou i te mea pūai te faʻaʻiteraʻa a te Atua i terā hora. E pūai, e vāhi nehenehe roa teie, nō te mea, tē vai nei te mau nūnaʻa atoʻa i terā taime. Nō te haʻamoriraʻa ia i te tiʻi. Teie hōʻē tāpaʻo pūai mau tā te Atua e faʻaʻite ra i terā nūnaʻa, i terā tau, i tō rātou. E tē vai atoʻa ra terā faʻaʻiteraʻa tā te Atua. Teie tau tā tātou e ora nei. Teie tau tā tātou e rātere atu nei. Tā te tahi tātararaʻa. Māuruuru e te taeaʻe Bruno, e tē nā ʻō ra ē, e mea au nā tātou te ʻaʻamu. E mai teie te huru. ʻĀreʻa rā i te faʻatupu atoʻa, mai te hōʻē te uiuiraʻa. E, ʻere ānei, e nō te feiā tei ʻore i faʻaora temeiohia. Nō te mea, nō te hāmani ʻino raʻa i tā rātou i faʻaruru, nō tō rātou faʻaroʻo. E aha te tahi manaʻo? Te tahi manaʻo i ʻō nei. Terā hāmani ʻino raʻa i te feiā faʻaroʻo, tā rātou i faʻaruru, e ʻaita rātou i faʻaora temeiohia, i ʻō nei paʻi ia. ʻAita i faʻaora temeiohia. Nō te aha? Te hāmani ʻino raʻa o tā rātou i faʻaruru, nō tō rātou faʻaroʻo e mea pāpū, e ʻua fārerei atoʻa teie feiā mai teie i roʻohia ia Itaia, e ʻo Ataria. E aha te tahi manaʻo? E aha te tahi manaʻo nō ʻoutou? Nō ʻoe, Pāpā Sam, e aha te tahi manaʻo? E mau tamariʻi teie ʻua mātau i te Atua. E, i ʻō nei, ʻua haʻapohehia. Pāpū maitaʻi. Nō te mea ē, i roto i te hiʻoraʻa taʻata, ʻua pohe. I roto i te Metia, ʻaita e taʻata pohe. I roto i te Metia tā e parau ra. Feiā hara tātou. ʻUa parau te Atua ia tātou, rātou i terā mahana, tātou i teie mahana, ʻeiaha e rave i te hara. Mea pāpū te parau a te Atua, ʻeiaha e rave i te hara. I muri mai rā tē nā ʻō ra te Atua ē, ʻia hara-noa-hia atu ra te hōʻē taʻata, ʻia hara-noa-hia atu ra. Tē vai ra te tahi tāmarūraʻa, tē vai ra te tahi faʻaitoitoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E terā ia te mea tāʻu i ʻite ra, ʻaita i ʻite ra i te fifi nō rātou. Teie nei hoʻi mai vau i niʻa ia tātou. E tupu paʻi terā ʻohipa i teie taime. Ha? Wow. E tupu paʻi i teie taime. E parau hoʻi tōʻu nātura taʻata, e taʻata vau. Tē vai ra hoʻi terā nātura taʻata e mataʻu hoʻi. Mea ʻia hara i roto ia Ietu, e ʻoaʻoa ia vau, terā paʻi te taʻa-ʻē-raʻa. Nō reira te taʻa-ʻē-raʻa ia. Te mau tamariʻi a te Atua, e te mau tamariʻi o teie ao. ʻO te mau haʻavarehia rātou, e riʻariʻa rātou. Te mau tamariʻi a te Atua, ʻaita tō rātou e riʻariʻa ra. Tō rātou te reira, ʻaita e parau nei. Tō rātou te reira, ʻōna, e parau nei, e hanahana paʻi. I tae nei te reira te mea hanahana. ʻA hiʻo paʻi ia rātou. E mau pohe riʻariʻa nei tō rātou. Nō te mea, ʻua mātau rātou, e aha terā mea tātauro. E ʻere te tātauro e metū noa i niʻa i te ʻaravihi. Tō ʻoe oraraʻa. I te mau taime atoʻa, i te mau mahana atoʻa. Tō ʻoe tino. E vāhi haʻamoriraʻa i te Atua. Terā rā tei roto i te ao. E tuʻu mai hoʻi terā ʻōhie i tāna faʻanahoraʻa i niʻa iā ʻoe. ʻIte ra e ʻama, terā ia hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa. E aha tō ʻoe manaʻo, e hinaʻaro e faʻaoti mai ʻoe i teie manaʻo, e terā ʻīrava e nā ʻō ra i roto i te ʻApotarupo ē, teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e tae noa atu i te hopeʻa. Te auraʻa, tae noa atu i te pohe. Nā, tē māramarama ra ia tātou. Nō tātou, te feiā Teretitiano i teie anotau, e tē hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Simini, te tuahine Simini. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa Teretitiano parau mau, e tei faʻaruru i te māuiui rahi e tae atu i tō rātou hopeʻa? I teie mau feiā. I tō manaʻo, mau feiā e tiʻaturi mai iāna, e faʻaroʻo tō rātou, ʻaita rātou mataʻu nō te mea ʻua ʻite rātou e faʻaora tō rātou. Nō te mea ʻua invitehia mai tātou e Ietu. Tōna mea peregrina ra. ʻUa parau ʻōna, mai te mea ʻua here ʻoe iāʻu, ʻa rave tō ʻoe tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu. Terā e tau tātararaʻa. E faʻaruʻe Pauro. Te tātauro, e aha te tātauro? Terā e mau mea e hāmani ʻino ia ʻoe, tāʻore ʻoe tō fai. Mea rahi terā mau example mai roto i te Pīpīria. Nō reira, e tiʻa ra ia tātou pauroa te mahana e taiʻo te Pīpīria, ʻia ʻite tātou, ʻo vai Ietu, ʻo vai te Atua. E? Te mau ʻohipa i tupu, e nō tātou atoʻa iho pauroa te mahana, ʻua ʻite tātou nāhea e faʻanaho tā tātou tereraʻa i terā mahana. E, ʻoia, māuruuru te tuahine Simi, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē. E, i raro nei, e ʻere i te hōʻē faʻaoraraʻa temeio. E aha tā ʻoe tātararaʻa i teie parau, e tē nā ʻō ra ē, e pohe teimaha rā, tē ʻite ra rātou, tē ʻite ra rā tātou, e ʻō nei te parau nō te aha? Nō te feiā parau mau, tei fāriʻi i te hōʻē faʻaoraraʻa temeio, ʻāreʻa rā mai tā tātou i ʻite, ʻaita teie huru e i te pinepineraʻa. ʻAita paʻi e pinepine ra terā huru, ā? Terā rā, ʻua faʻaora tā te Atua i te faʻaoraraʻa temeio. E nehenehe ānei? E, tō Ietu pohe ra, ʻaita e temeio i tupu, ā? E ʻua pohe ʻōna nō te faʻaora ia tātou. ʻAita e temeio i tupu. Tōna pohe ra e puta, e ariʻi ʻōna, e ariʻi nō te mau ariʻi. E hinaʻaro ra vau e taiʻo mai te taeaʻe Bruno i teie Torinetia, teie puta Torinetia, i te pene 15, ʻīrava 12, e tae noa atu i te 26, roaroa rā, taiʻo noa mai tātou, e piti ʻīrava i ʻō nei, 12 i te 13, paraparau atu ai tātou. Ok. E tē haʻamanaʻo nei au ia tātou e faʻaroʻo mai nei, e toe ra ia tātou 20 miniti toe, mai te mea manaʻo tō tātou, terā atu te nūmera, tāniuniu mai. 49 45 59 60. Ā, tē nā ʻō mai nei, e niuniu tā tātou. Fāriʻi tātou i te reira. Aro? Ei, ʻia ora na te mau ʻaito. Ei, ʻia ora na. Ē. Te mea tuatāpapa tātou, tā tātou i te pene 3. E? Mea māramarama, mea te ʻohipa i tupu ra. E aroraʻa teie i rotopū te Atua e ʻo Tātane. Teie aroraʻa. Teie nei, ʻua ʻite mai tātou te haʻamataraʻa. Pene 1, nō niʻa te haʻapaeraʻa te māʻa. ʻA tahi aroraʻa. ʻUa upoʻotiʻa te Atua reira. Te piti o te aroraʻa. Nā niʻa i te tātararaʻa te ʻōrama. Te toru, teie ia, tei niʻa tātou te parau te haʻamoriraʻa, te ture a te Atua. Tē māramarama mai ra. E, ʻoia, ʻoia, tē māramarama atu nei. E, te ʻohipa, teie mau ʻohipa i tupu nei i roto ia Taniera. E te tupu nei, e nei, te mua atu, teie mahana, tā tātou e ora nei. E reira. Te tupu atoʻa ra te mea faʻaheporaʻa. E, mai tā tātou hoʻi mau parau, mai tā te Pīpīria hoʻi e faʻaʻite ra, parau nō te haʻatāpaʻoraʻa. ʻUa haʻamata te haʻatāpaʻoraʻa. E ʻua haʻatāpaʻo-ʻē-nei-hia. E, ānei? E, ʻoia, ʻoia, tē faʻaroʻo atu nei. Te reira, nō te reira, terā roa te niʻa te ture a te Atua, mea faufaʻa te ture a te Atua. Nō te mea tē nā ʻō ra ʻōna, tae roa atu te parau nō te tāhati, te reira te ʻaroraʻa rahi roa te anotau hopeʻa. ʻOia, ʻoia. Nō te mea, tē nā ʻō ra te ture, tē nā ʻō ra te parau a te Atua. E mau, e mau te reira e te fenua ʻāreʻa ra tāna e parau, ʻaore rā ʻia mau. Ha? E, ʻoia. Nō te reira te mahana tē ʻitehia ra, e piti haʻamoriraʻa. Hōʻē te hitu o te mahana, hōʻē te mahana mātāmua o te hepetoma. Teie nei, nā te ture ia tātou, e hoʻi ai tātou i te parau nā te Atua, ʻina e ʻite e mau. Ana nā hoʻi te parau mau. Ānei? E, tē faʻaroʻo atu nei. Te reira hoʻi. Te reira. Teie nei noa mau manaʻo, nā ʻoutou e faʻahohonu roa mai. E, māuruuru. Faʻaroʻo mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te manaʻo tā te pāpā i tuʻu mai nei, e māramarama maitaʻi nō niʻa i te haʻamoriraʻa, nō niʻa atoʻa i te ʻaroraʻa. E hoʻi mai au i niʻa i te taeaʻe Bruno, e nehenehe ānei tā ʻoe e taiʻo mai teie puʻe ʻīrava i roto i te Torinetia 1, i te pene 15, ʻīrava 12, e tae noa atu i te 26. Te taiʻo atu ra, te 1 Torinetia pene 15, mai te ʻīrava 12, e tae atu e faʻaea tāʻu taiʻoraʻa i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō nei te ʻīrava 12 ē, tē parau-haere-hia nei te Metia, ē, ʻua tiʻa faʻahou ʻoia i te poheraʻa ra. ʻEiaha i parau ai te hōʻē pae o ʻoutou ē, ʻaore i tiʻa-faʻahou-raʻa tō tei pohe. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra, ʻaore i tiʻa-faʻahou-raʻa tō tei pohe ra, ʻaore atoʻa te Metia i tiʻa i niʻa. 14, e ʻaore te Metia i tiʻa i niʻa ra, e haʻavare mau tā mātou aʻo nei. E haʻavā atoʻa tō mātou faʻaroʻo. Faʻaea tā tātou taiʻo. E aha ia tō tātou manaʻo i niʻa iho i teie puʻe ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, Sam? Manaʻo tō tātou i niʻa iho? Manaʻo te fifi rahi i teie mahana, i te mea ē, ʻua ʻite Paulo te ao tāʻatoʻa, ʻua ʻite mai, ʻua tiʻa mai Ietu. ʻUa ʻite Paulo. E tē faʻahanahana nei te ao tāʻatoʻa, te tiʻaraʻa mau o Ietu, ʻere? E te fifi noa ra, ʻua haʻavarehia paʻi. Te fifi noa, e ʻo atu ra paʻi teie nei ē, te tiʻaraʻa mau o Ietu, ʻaita e hara faʻahou, nehenehe noa e rave mai tāʻu hinaʻaro, ʻere? Nā te aroha o te Atua e faʻaora paʻi iāʻu. Te paʻi e hiʻoraʻa tāʻu, i tōʻu huru i te haereraʻa mai, e ʻaita e fifi faʻahou, ʻua pohe Ietu. Haere noa i te pureraʻa, e oti hoʻi mai te fare, ʻua oti. ʻUa faʻaorahia vau. E mea paʻi ia terā tāʻu i ʻite ra, tāʻu i ora mai. Nō reira, terā mahana, tē ʻite ra vau e ʻere mai te reira. E ʻere mai te reira, e fau ʻia māramarama maitaʻi, e aha te auraʻa te pohe o Ietu. ʻIa māramarama na ʻoe i te pohe o Ietu, e māuiui paʻi ʻoe. E māuiui, e tahe te pape muta. Nō te aha? E ʻere paʻi nāna te hara. Nā ʻoe paʻi te hara. E tē ʻite ra ʻoe, ʻua pohe paʻi ʻōna nō ʻoe. E aha ia tō ʻoe manaʻo? ʻAe, e tahe te pape mata. E ʻere e mea, mea orahia mai au terā. Mea māuiui. Terā te tātauro. Terā, i fau ʻia pohe. Terā taʻata tahito. I fau ʻōna ʻia pohe. ʻAita anaʻe e pohe. ʻAita e haere. E nō te aha pohe? I fau ia terā, i fau Ietu. Nō reira Ietu. Nō reira tātou e parau i te parau nō Ietu. ʻUa ʻite te ao tātou i te parau nō Ietu. Te toe noa, te oraraʻa i roto. Te oraraʻa i roto. Tā ia manaʻo tātara ra, e au tā tātou e parau ra i ʻāraʻua. ʻEita te Atua e faʻaruʻe i tāna mau tamariʻi. Tātou paʻi, mau tamariʻi a te Atua. Noa atu te fifi, e auahi terā. E te mau fifi i kōkō nei noa. ʻA faʻaruʻe ia te Atua ia tātou. Tātou ia terā fifi ra. Tē hiʻo noa ra tātou ia tātou noa. ʻAfa, te mau manaʻo terā. Tā hinaʻaro e faʻaitoito paʻi, ʻia māramarama paʻi tō tātou mau taeaʻe. Tē ʻore e māramarama i te parau nō Ietu, e te parau nō te tātauro. I fau paʻi rātou ʻia ʻite, i fau Ietu. I fau ia te fānauraʻa ʻāpī. ʻIa fānauhia mai e tamariʻi nō te raʻi, e ʻere faʻahou tamariʻi nō te fenua nei. Te reira te faʻanahoraʻa. ʻAita anaʻe e fānauraʻa ʻāpī. ʻAita atu hoʻi e vārua maitaʻi. ʻAita ia tā ʻoe faʻaotiraʻa. I fau e māramarama e aha te auraʻa te tātauro. ʻEiaha ʻoe ʻia māuiui, ʻeiaha ʻoe ʻia pūpū tō ʻoe oraraʻa, mai niʻa i tō ʻoe pō, haere roa i niʻa i te ʻāvaʻe. ʻAita hōʻē mea tā ʻoe e nāhea e parau na, tāʻotiʻa. Nō te mea ʻua māramarama ʻoe, e aha te auraʻa, te tātauro, e aha te auraʻa o Ietu. ʻUa faʻaorahia paʻi vau. Tōʻu iʻoa tei niʻa paʻi i te raʻi. ʻEʻere paʻi te iʻoa i te meri, tei niʻa i te raʻi. Te reira te pūai o te Teretitiano. Tē ʻite ra rātou ē, ʻere tā rātou tamariʻi faʻahou nō teie ao. E touriste, feiā rātere. Haere noa mai tātou, e oti, e hoʻi tātou i ō tātou hoa. Te reira te tahi manaʻo tā e hinaʻaro ra, ʻia māramarama paʻi tātou i te parau nō teie taʻata, ʻaita paʻi i ʻitehia ra. ʻO Ietu. ʻEita hoʻi tātou e ʻitehia na. ʻŌna rā e haere roa mai i roto i tō ʻoe ʻāʻau. ʻIte roa ʻōna i tō ʻoe ʻāʻau. E te ʻohipa tā ʻoe e rave ra. I te mau taime atoʻa, i te mau tetoni atoʻa. E ʻite ʻōna, tōʻu ia fānaʻo, e ʻite paʻi ʻōna. E nō te mea e ʻite ʻōna, e ʻite vau i te taime ʻeiaha vau, terā rā hinaʻaro tino, tē tūraʻi ra paʻi iāʻu i roto i te fānaʻoraʻa o te ao. ʻUa ʻite vau ē tei pihaʻi ʻōna iāʻu, e nāna e tauturu iāʻu. Te tumu ia vau e itoito noa ai, nō te mea ʻua māramarama vau i tōʻu tiʻaraʻa. E taʻata hara hoʻi vau i roto i te ao. ʻAita e rave, e rave i te hara. E harahia rā vau. Terā te manaʻo Marata, i niʻa paʻi i tōʻu manaʻo, mea, tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te parau nō Ietu. I roto paʻi i teie ʻīrava i taiʻohia nei te taeaʻe Bruno, e tē haru mai ra vau i te hōʻē manaʻo i roto. Terā rā, tē nā ʻō ra paʻi ē, mai te mea paʻi e ʻaore Ietu i tiʻa mai. Mai te mea, ʻo Pauro teie e parau nei. E haʻavare ia tā mātou e parau nei. E nehenehe ānei? E terā paʻi ia te manaʻo, ʻua ʻite pāpū tātou, ʻua tiʻa mai, ʻua faʻaara Ietu nā mua aʻe ʻaita ʻōna i pohe. E pohe ʻōna, e i te toru o te mahana e tiʻa mai ʻōna. E Atua terā e parau ra. E ʻua faʻatupu ʻōna i taua parau ra. E i te toru o te mahana ʻua tiʻa mai ʻōna i niʻa. ʻO vai rā teie mau feiā e parau nei? ʻAita i tiʻa. ʻAita i tiʻa rā. ʻAita Ietu i tiʻa mai. E hoa mā. ʻIa, e hiʻoraʻa paʻi teie. Teie nei, ʻia hiʻo na e tātou, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, mai te mea ʻaita Ietu i tiʻa mai, e haʻavare ia tā mātou. Teie nei, te uiraʻa, nāfea paʻi ia te feiā i pohe i roto i te Mesia? E tiʻa mai ānei rātou? Teie mau feiā e parau nei ē, ʻaita Ietu i tiʻa mai. Terā ia mau feiā, Pharisea, Tatutea, terā ʻĀti Iuta. ʻĀreʻa rā te feiā tā rātou i tono, i tono paʻi piʻi iho, e tiʻa i te menema, ʻo rātou tē ʻite ʻua tiʻa Ietu. E teie puʻeraʻa, metua, nāfea e parau nei teie puʻeraʻa tuahine, tei haere, ʻo rātou tē ʻite. Teie tā rātou parau ē, ʻua faʻaʻite te mau tīaʻi menema i tō rātou mau taʻata, te puʻeraʻa tahuʻa, pāpaʻi parau, te mau Tatutea, te rau atu ā, tē parau ra rātou ʻua tiʻa. E ia te pāhono. ʻEiaha e parauhia ʻua tiʻa. ʻEiaha roa atu te reira parau ʻia parauhia. E parau rā ē, ʻua ʻīāhia ʻōna e tāna mau pipi. Nō te aha teie ʻohipa i tupu ai? E moni te tumu. ʻUa peta rātou i teie mau tīaʻi i te moni rahi, i niʻa i terā parau ē, ʻaita i tiʻa mai. E haʻavare teie taʻata. Tē taʻa ra ia tātou. Terā ʻaroraʻa mai tā teie pāpā i parau iho nei, te ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. Tē taʻa ra, i roto i te upoʻotiʻaraʻa, te parau mau, e te parau haʻavare. Te tahi mau manaʻo nō teie, e taeaʻe Bruno, e aha te tahi mau manaʻo nō roto mai ia ʻoe i roto i te ʻīrava 13? ʻAore i tiʻa faʻahou ra tō tei pohe ra, e ʻaore atoʻa te Mesia i tiʻa i niʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa noa i teie vāhi? Mai te peu paʻi ē, ʻaita i tiʻa ra faʻahou, ʻaita te Mesia i tiʻa mai. Mea pāpū mai tō tātou manaʻo, tē faʻaʻite ra te mau ʻīrava. ʻUa tiʻa mai, mai tā ʻoe e parau aʻenei. Mai te peu paʻi ʻaita i tiʻa ra faʻahou. Māua ia te tiʻaturi ra, tāʻu tiʻaturi ra ē, ʻo Ietu tōʻu Faʻaora. Māua ia vau te tīaʻi ra. Te mea rā, ʻua ʻite vau ē, ʻua tiʻa mai te Mesia. Tē vai ra te tiʻaturi ra i roto iāʻu. Terā ia faʻaroʻo. Tāʻu ia tiʻaturi ra, mai tā Aperahama mā i tiʻaturi. Tae mai ia Iakoba mā, ia Isaaka mā. E tae roa mai ia Taniera mā. ʻUa tiʻaturi rātou. E aha te mea tā rātou tiʻaturi? Terā ia ao, tīaʻi mai ra, tā ia pātereia, tā ia Ierutarema ʻāpī, e fā mai ʻoia. ʻUa tiʻaturi rātou i terā parau, e ʻaita tō rātou mata i ʻite. ʻUa ʻaita ʻōna i teie mahana, nō tātou pauroa e faʻaroʻo mai nei, ʻaita tō tātou mata i ʻite, mai te parau ra nā te Atua e faʻaʻite ra i roto i te taiʻoraʻa. Mea mau, e parau mau, e tiʻaturi. Ānei tā te Mesia e tiʻa mai ra, e te faufaʻa tātou e tiʻaturi. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno. E hoʻi mai au i niʻa i tā tātou ʻīrava 15. Nā ʻō ra e riro hoʻi tā mātou ei ʻite haʻavare nō te Atua. ʻO Pauro mā teie e parau nei. Nō te mea, ʻua parau mātou ē, i te Atua ē, ʻua faʻatiʻa ʻoia i te Mesia, ʻaita mātou i faʻatiʻa hia tei pohe ra, ʻaore ia ʻoia i faʻatiʻahia iāna. I roto i te tahi mau manaʻo tō ʻoe, e Pāpā Sam, i roto i teie ʻīrava 16, e aha tō ʻoe manaʻo e nā ʻō ra ē, eʻita hoʻi e faʻatiʻahia tei pohe ra, ʻaore ia te Mesia i faʻatiʻahia. E aha terā tō te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa i teie taiʻoraʻa? Tē haʻapāpū mai ra paʻi te reira te pū e paʻi o te haʻavare. Pauro ē, ʻua ō roa te haʻavare i roto i terā parau nō te faʻaoraraʻa. E ʻua haʻafaufaʻa ʻore roa i te ʻohipa tā te Atua i rave nō tāna mau tamariʻi i te fenua nei, nō tātou, nō te ao tātou. Haʻafaufaʻa ʻore roa ia te auraʻa ra. ʻAita paʻi e tiʻa faʻahou ra. Te auraʻa ra, ʻaita e faufaʻa tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro. Te mea paʻi ia tāʻu i ʻite ra, ʻaita paʻi rātou i māramarama i te hōhonuraʻa mau te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. ʻUa riro noa te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro, mai te hōʻē hōhoʻa. Hōhoʻa noa e oti. Mai te hōʻē ata, e oti e ʻaramoina. ʻAita rātou i te hōhonu mau te here e te aroha o te Atua ia rātou. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam. Māuruuru, tē hoʻi nei mai au i niʻa i te tuahine Semi. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, eʻita hoʻi e faʻatiʻahia tei pohe ra, e ʻaore ia te Mesia i faʻatiʻahia. I te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, ʻaita hoʻi te Mesia i faʻatiʻahia ra, e aha ia tō muri mai? E mea faufaʻa ʻore ia tō ʻoutou faʻaroʻo. ʻOia. Tāʻu pāhonoraʻa, tē parau nei au i tō Ietu haereraʻa tāmā e tāna mau pipi. ʻUa faʻaʻite maoro ʻōna tōna poheraʻa e tōna tiʻaraʻa mai. Faʻaʻite noa, ʻaita rā ʻōna e tiʻaturi rahi ia. ʻAita paʻi nō te mea nō tāna mau pipi. E ariʻi teie i te ʻohipa e tupu nei iāna. Terā ia. E nō rātou, te mea ïa teie, nō te mea tei roto Ietu ia rātou. E terā rā, ʻua faʻaʻite Ietu, il faut ʻōna i tāpae i terā raveraʻa. Il faut ʻōna ʻia pohe, nō te aha? Nō tā tātou mau hara. ʻAita anaʻe ra, ʻaita tātou e ora. ʻAita terā noa ia, ʻāfaʻi ʻanimara, nō te pohe atu, ʻia. E tē ʻoaʻoa nei vau i teie mahana, nō te mea ʻua ora mai Ietu nō tātou, nō te faʻaora mai ia tātou, e hoʻi mai ʻōna, tē hoʻi mai nei ʻōna. Teie tō manaʻo. Māuruuru, māuruuru e te tuahine, e Simin. E i teie taime, tē piri roa ra tātou i te faʻahoperaʻa, nō te mea tē vai ra ia tātou e 4 miniti toe. E hoa here mā, nō tā tātou i te pae hopeʻa nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i faʻaroʻo iho nei, nō niʻa iho i nā taeaʻe e toru e haere roa mai ai te tiʻaraʻa o te ariʻi tā tātou i ʻite iho nei, e te toparaʻa tōna mana. E tē ʻite nei tātou i tō tātou Fatu Faʻaora ʻo Ietu, i rōpū i nā taeaʻe e toru. Nō reira, te mau taeaʻe, te mau tuahine, e faʻaara atu ā mātou ia tātou, nō ananahi, nō ananahi. E tā tātou upoʻo parau nō ananahi, te vāhi moʻa nō teie huru faʻaroʻo. Te vāhi moʻa nō teie huru faʻaroʻo, tā tātou ia upoʻo parau nō ananahi. Nō reira, e tō mātou mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei. Tē hape ra vau, i te vāhi moʻa nō teie huru faʻaroʻo. Tā tātou ia tauʻaraʻa parau nō ananahi. E teie nei, ʻua tae tātou i te pae hopeʻa, māuruuru maitaʻi i tō faʻaroʻoraʻa mai, māuruuru atoʻa i teie pāpā i hōroʻa mai tōna mau manaʻo, nō te mea, tē tere nei tātou, tē haere nei tātou i te anotau hopeʻa. ʻAita tātou i ʻite, e aha te parau nō tātou i teie mau mahana i muri nei. Tō mātou mau taeaʻe, e teie nei, e faʻaoti atu ai te tahi pureraʻa nō tātou. Faʻaea maitaʻi. Tō mātou Metua here i te ao ra, tē faʻateitei nei mātou ia ʻoe. ʻO ʻoe tō mātou mataʻite. I roto i te mau vāhi atoʻa tā mātou e haere, e te faʻaʻite māramarama ia mātou tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Tō mātou Metua here i te ao ra, tē ʻite i roto i tō mātou ʻāʻau tātaʻitahi. Mai te mea ʻaita ʻoe e arataʻi nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, mea faufaʻa ʻore ia mātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, tauturu ia mātou i tō mātou tupuraʻa i te pae vārua. Niniʻi mai i te mana o tō ʻoe ra Vārua i niʻa iho ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i te mau feiā rave ʻohipa i roto i teie pū, e tae noa atu i te mau feiā e faʻatere nei i roto i teie pū nā tātou, e tae noa atu i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa o te ʻAtivenite Manahitu, e rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tō mātou Metua here i te ao ra, tauturu ia rātou e mātou atoʻa, i roto i te iʻoa mana, te hanahana o tā ʻoe Tamaiti here ʻo Ietu Metia tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene.